Belai kheno uanama hingsa mampli kasai phaikha Bwkha TV. Omo wngkha Khowai Champa Haora Tapos Debbarmani bihik Sandhya Debbarma. Bo hangrai 13 tarikni dino bo bazar hati khlaina thangwi bo nogo sokphailiya, tabuk bwsai Tapos Debbarma uanajak. Lukurok nugwi tongkhe Tapos Debbarmano kisa call khai sahordi, bini number wngkha 9863569734. O number kisa call khai sahordi. Bwsa masani buma bo tabuk belai khe uanajak Tapos Debbarma. Lukurokno sao, omo hai mampli rok ta phunukdi hwnwi ma phunugo, omo hai rok ta wngthung hwnwi ma phunuknai. Tabuk bo tamo kok kwcharkha khwnai naidi. Kaham. Ani bihikni bumung Sandhya Debbarma, chwla kwlangni bumung khai Bijoy Debbarma. Ani bihik wngkha hangrai bazar dino bazar khaina thangmani nogo kiphiliya. Ani bwkrajwk songno ang sarigo call khaimani kunu khuspata maya. Tei nini hangrai dino khai ani bihikno ang call khaikha, ani bwkrajwkno ang Gabudi o sokphaikha hwnwi chwla nogo. Arpore khai ani chwrai bo kabui tongkha, bono khatangjagwi, bobo bini bwsajwkno kamarok nugwi khairogwi phainarok wngthu. Ang bono ek dui din ni bising phaikha hwnkhe bo narwkgano, aboni bisingo phaiya hwnkhe ang narwk manglak. Ani bumung khai Tapos Debbarma, ani para hwnkhe Khowai Champa Hawar, nugwi tongkhai call khaidi, ani number hwnkhe 9863569734.